Alli tuta yachachik, ñuka shutimi kan Mary Tipan Luisa. Kay tuta rikuchisha kuchi fritadata. Alli ruraykunata rikuchisha. Ñukanchik wasipi ruranchik kuchi aychata, moteta, papa, paltata, cebolla, ajoskuna, tomatekuna, limonkuna, wirata achka churanchik. Shina kusnanchik. Moteta api api yanunchik, chay aychata kuchunchik, sumak sumak fitinchik. Ashala wirata churashpa aychata ña kusanchik, chay ña paltata kusanchik. Chunuta sumakta, tomateta, cebollata picanchik, chay ashala limonta churanchik. Ñuka kuchi aychata. Shinami sakirin kay imagenpi, sakirin chay churanchik ashala mote, kuchi aycha, paltata kusashpa churanchik, ashala ensaladata churanchik, shinami sakirin mishki mishki. Chay rikuchisha jiwa Luisata ñukanchikka upianchik shunkunchikpi puñunkapak, chay alli jiwama kan, wisa punkishpaka upianchik, chay antiestrespak, gripepak, chirikushpa chay jiwa Luisata upianchik. Ñukanchik wasipi achka achkata upianchik. Chay ña alli mana wisata na mana nana. Allimi kanchik. Ña tukuchinkaw kay rikuchisha ñukanchik festejanchik ñuka wasita ña tukuchishpa kanchik alli ruranchik chay takinakuna, hayak yaku upianchik achkata, mikunata ruranchik, ashala papa, ashala mote, aycha talpa, aycha kuchi aycha, kuy aycha, majin aychakunata achka ruranchik. Chay ruranchik llamata wañuchish calduta ruranchik. Chay ñukanchik costumbre kan ñukanchik llaktapi. Chaypi rikuchisha ñuka sawarishpa ña ishkay kinsa watami kan. Chay ñukanchik rurkanchik achka mikunata, kay ñuka warmi parteta ñukanchik rurkanchik colada, tanda, hatun tandata rurkanchik ña caldo, atallpa caldo, ña mote aycha kuchun, shina ña chay sawarishpa jipa shamurkanchik ñuka wasiman, ñuka wawan kaypi takirkanchik ñuka achi taytan, mama madrinan, tukuykuna ñapash takirkanchik. Yupaychani yachachik Aurora Iza.